Салам марша ду, массаьрга шадерг марша догӀу. Дала вай лелош дерг шен дехьа хилийта вай. ТӀаккха вай тахана вовшахкхетар нохчийн мотт. Иза хӀоранна вайн деза ду, и деза ца хилча вай догӀана таханлера дийне кхаччалц хьоьгуш хир дацара. Некъ массарна безе бу, оцу агӀо юкъалаьцна ду, уггаре хьалха дин, Къуръан, суннат, и хьалха долуш, ю цул тӀаьхьа нохчалла тӀехь догӀуш долуш, Ахьмад-Хьаьжа болийна некъ бу иза. Массо а Ӏилманчу наха, дуьнен чу болуш болу, вай долчу баьккхинчу хенахь, вай прямой эфире Ахьмад-Хьаьжа гӀазотехь декъала хилла, цо болийна болуш болу некъ гӀазот некъ буй, оха лелош дерг гӀазот дуй аьлла, вай цаьрга хаттар дира, цара ду аьлла жоп делла вайна. Вайна ваьшна хаьара, догӀана гӀазот дуй. Снега тӀехь къахьекхар деза дуй вайна Ахьмад-Хьаьжа, массо а догӀана Ӏилманчу наха дага а ваьлла, шен бух болуш, кхане а йолуш болийна некъ бара, цундела лаьа вайца цхьаьна Абдурахьим хилар догӀана. Дезий ду вайна догӀана, марша вогӀу догӀана. ТӀаккха догӀана хӀара догӀана гича суна хаза хета, хӀара тхан юьртахь, тхан лулахь цхьаьна тхо кхиъ а, хьанал къахьегна, ма догӀана дин дӀахьоьхуш, тӀаккха дин довзуьйтуш, ша дин дӀахьоьхуш, хьавогӀуш. Иза вайна беркате хир ду. Тахана нохчийн мотт юкъара дӀаболуш болу матта юкъа бахана бу вай, вай нохчалла юьйцу вай, нохчийн мотт бийца лаьаш нах ца хуьлу догӀана. Нохчалла уггар чӀогӀа юьйцуш болчу нехан бераш догӀана, нохчийн мотт хаьаш ца хуьлу. Тахана догӀана вай болийна дуккха болх бу догӀана, 700 сов догӀана вовшахкхетар цхьа дӀадахьар догӀана, и мотт бовзийтар, тӀаккха къовсамехь дакъа лоцуш догӀана. Дуккха хир бала хета суна догӀана, дукха дешнаш хаьаш волу догӀана, тоьлур иза догӀана, цкъа цхьа кепара лакхара дакъа догӀана. Дукха вай билгалдаьккхина догӀана. Цундела массара догӀана, иза тӀехь къахьегар хӀора догӀана, министерство, ведомство догӀана, царна шен-шен билгалъяьккхина. Шаьш шийла мероприятеш ю, иза тӀехь тхо догӀана, дакъа лаца хьовсур ду, мелла и цунах билгалдоккхуш. Моццал вайн беза бу и мотт, вай Дала мукъ лахь юкъара бовш болу мотт, и юкъара арадовла хьовсур ду-кх вай нохчийн мотт, тӀаккха государственный мотт бу аьлла, дӀаязбина бу догӀана конституци тӀехь. ТӀаккха вай чохь ду бераш, цара буьйцуш болу мотт, царна дуьххьара хьалха Ӏамош берг ненан мотт бу, цул тӀаьхьа гӀазкхий Ӏамо, английский Ӏамо, китайский Ӏамийча кхийдиг ду. Делахь бух хӀора метта нохчийн мотт хила деза, нохчийн маттахь догӀана цо ойла еза, цо нохчийн маттахь массо а хӀуманна догӀана бух догӀана дӀахӀотта безаш бу-кх догӀана. Цундела сан массаьрга кхайкхам, дехар ду догӀана, шайн беран дуьххьара нохчийн мотт, ненан мотт бовзуьйтуш, и Ӏамош хилар, цул тӀаьхьа шелахь французский Ӏамабе, шелахь китайский Ӏамабе, делахь нохчийн маттахь цуьнан ойла яцахь, цуьнан хьежамаш бацахь догӀана, цуьнан кхайкхамаш бацахь, цуьнан лелар, болар дацахь, нохчийн мотт догӀуш, цуьнан цхьа а хӀума дӀагӀур дац догӀана. Дала мукъ лахь хӀора а вай ша волу-волчохь къахьоьгур ду-кх нохчийн мотт бийца, тӀаккха и бовзийта, мелла а нохчийн мотт лакха хьалаайба, иза тӀехь къахьоьгур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Вай гӀалас ву тахана, докладчик, цуьнан дош лур ду-кх вай. 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо кхайкхор хьокъехь долу хьан указ кхочушдеш, нохчийн меттан шарна леррина мероприятеш кечъяр, вовшахтохар хьокъехь план хӀоттийна. 23-чу шарахь ян лоьруш ю 700 сов мероприяти. Царна юкъахь ду нохчийн маттахь книгаш, дошамаш, дешаран пособеш арахецар, горга стоьлаш, форумаш, конкурсаш, фестивалаш, конференцеш вовшахтохар, дешаран хьукматашкахь а, культуран кхерчашкахь а, спортан а кхидолу къовсадаларш дӀадахьар. ХӀора мероприяти дӀаяхьаран хан а жоьпаллехь нах бу билгалбина. Оцу мероприятин коьрта Ӏалашо ю республикан хӀора вахархо нохчийн мотт Ӏалашбаран гӀуллакхана юкъавозор. ХӀинцале шуьйра девзина совгӀатийн фонд 8 миллион сом долуш, ахь кхайкхийна нохчийн мотт хаана леррина конкурс хилар. Къовсамхошна юкъахь нохчийн маттахь уггар дукха дешнаш девзачарна совгӀатна лур долуш ду 5 миллион сов ахча. Республикера милла а ву цу къовсадаларехь дакъа лаца йиш йолуш, жима-воккха башха доцуш. Дукха болх догӀана бу иза догӀана. Боцург кхета, тӀекхетар бу аьлла хета суна, хӀора массара а дакъа лаца дезаш ду иза тӀехь догӀана. Суна догӀана ховш бахьа дезаш шена хетарг ала лаьара догӀана, нохчийн мотт догӀана дика буьйцуш верг догӀана вайн юкъахь ховш бахьа дезаш ву, дац догӀана хӀокхо хаза буьйцу догӀана. Дела реза хуьлда хьайн омранций, хӀара 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо билгалдаккхарна, бакъалла бакъдолуш, даим санна, массо а сацам шен хеннахь оьшуш даггара, хӀокху чохь болчара, куьйгаллехь болчара тӀелаьцна Ӏаш, дерриге нохчийн къомана боккха кхаъ хилла, хазахетарца, хӀокхунах дог тешна, хӀокху тӀехь вай къахьегарх, хӀокхуьнан жамӀ шара чаккхенгахь, тӀедогӀуш долу шерашкахь тӀаьхьало йоьдуш хир ду аьлла дог тешна ду. Абдурахьим, ахь хӀума олий беркат хилийта тхуна догӀана, хьо ма ву хьехархо догӀана. ИншааллахӀ, Дала мукъ лахь, ша-ша волчу меттехь хӀорамма а къа а хьоьгуш, шен балха меттехь а, шен доьзалехь а, тӀаккха шайн кертахь вовшашца а, мелла а нохчийн мотт буьйцучу меттехь а, кхечу меттан дешнаш юкъа эдар кӀезиг а долуш, вай и мотт иштта цӀанбеш вай де дӀадахча, хӀокхунна доккха беркат хир ду, Дала мукъ лахь, дӀа къахьоьгур ду вай, хьуна Дела реза хилийла-кх, иштта хӀара болх лаьррина тидам тӀе а бахийтина, карахь долу шо а нохчийн а меттан шо ду аьлла, хӀара билгалдаккхарна догӀу. Дайшна-наношна телевизор чохь гойтур долуш долу нохчийн маттах лаьцна долу массо а ша хьожуш, шен бер хьожуьйту, цунна гойтуш йолу догӀу передача хьажа хьожуш, и цхьа хьалха цо бер охьахаош далахь догӀу, цунах нохчаллин догӀу амал йолуш кхуьур ду-кх и бер, нохчийн меттан шо аьлла вай дӀакхайкхийна ду газета, 100 шо кхачар, важа 30 шо хьалха дуккха ду, деза денош ду вай. Ну, делахь догӀу цхьа хӀума ду. И дара аьлла догӀу ца Ӏаш, вай бан безаш болу белхаш, вай кхочуш езаш йолу программаш шайга, участвовать дезаш йолу программаш шайга догӀу, вай стехь догӀу, болх догӀу. ХӀинца санна, хӀара шо чекхдолчу хенахь, вай жамӀ дечу хенахь, иза чохь юкъахь догӀу, хьадаьккхича догӀу, хӀора догӀу, ша волчу метте шен направление догӀу, первый хьожуш ву. А дӀадаханчу шарахь догӀу, хӀора догӀу, шен-шен программа кхочуш йина, Россин пачхьалкхехь дуьххьарлера меттигаш, шолгӀа меттигаш, кхоалгӀа меттигаш бохуш хьадаьхкина ду вай. Меттигаш бахар, и цо хӀун гойту хьуна аьлча, халкъана оьшуш долу хьашташ кхочушдеш, ша бан безаш болу болх совбаре гойту-кх догӀу цо догӀу. Цундела вай совкъа хьега дезаш ду-кх догӀу. ДӀадаханчу шарал хӀора шарахь совкъа хьега деза вай, тӀаккха тоьлла хила цунах пайда хила беза. Сатуьйсу вай догӀу, тӀаккха вай догӀу, бераш догӀу, вай ма-хаъара догӀу, вай накъостий, вай вежарий, Делан лоьмаш доккхачу гӀазотехь дӀабахана дакъа лоцуш бу, тӀаккха делахь вай догӀу, юкъахь дакъа лоцуш дац, олийла дац, вай догӀу хьахетарехь, иза доккхачу гӀазотехь юкъахь дакъа лаца ца лууш цхьа хила йиш яц вайна юкъахь, вай догӀу, вай махкахь догӀу, гӀазот дина, вай и боьхалла догӀу, хӀокху чу ца яйта догӀу, церан догӀу, пропаганда хӀокху чу ца яйта. Международный терроризм догӀу, управлять деш йолу институташ догӀу, царна программаш разработать деш йолу институташ эшийна-кх вай догӀу. Не только догӀу, живая сила догӀу, уничтожена догӀу, церан пропаганда, церан идеология догӀу, эшийнарг догӀу, нохчийн къам бен дац догӀу. А дуьнен чохь догӀу, цуьнца вай сийлалла, дазалла до догӀу тӀаккха. ТӀаккха тхо догӀу, Шайх Мансури дай, тхо Жохар Дудаев дай, тхо хӀун дай бохуш, догӀу, цхьа цӀераш йохуш шайна, церан догӀу, байракх буха а бахана, вай нохчий догӀу, цӀе сийсазъян цара бахийтина бу, специально догӀу, Европа цундела са догӀу, цаьрга догӀу. Йо, кхайкхам бара тӀаьхьа догӀу, нохчийн цӀераш ца йохуш догӀу, шу нохчий яц догӀу, аша нохчий бохку, нохчий къоман догӀу, кӀентий аша догӀу, Ӏехийна болу. Уьш бала Ӏадда а битина, бойда дӀа а бахана, цул тӀаьхьа догӀу, вайна догӀу, уьш кӀелхьарбаха безаш, хӀорш кӀелхьарбаха безаш. Царна амнисти ян гӀерташ догӀу, иза тӀехь догӀу, къахьоьгуш Ахьмад-Хьаьжа догӀу, уьш кӀелхьарбаха, царна амнисти ян еза алар бахьана долуш, Ахьмад-Хьаьжа догӀу, террористаш защищать беш бу, догӀу, хӀорш защищать беш бу бохуш догӀу, заявлениеш дагадогӀу, вайна делахь Ахьмад-Хьаьжа ша Делан дуьхьа лелаш хила тера догӀу, и чекхдаьккхина догӀу, 7000 сов кӀант кӀелхьарваьккхина амнисти гӀо вай. Цул тӀаьхьа хӀинца а уьш догӀу, под амнисти буьйцуш болу статьяш уьш кӀелхьарбоху вай, ткъа амнисти статьяш кӀел ца буьйцуш болу нах уьш догӀу, преступлени цара совйинарш бу, уьш догӀу, царна догӀу, законехь догӀу, уголовный догӀу, наказуемый беш догӀу, наказать ца буьту ца боху дац. Цундела догӀу, вай юха тӀаккха адамийн дахар, хьелаш тадеш, къахьега дезар сов даккхар ду вайна тӀехь, юха цул тӀаьхьа догӀу, кхидӀа догӀу, бан буьйцуш болу болх, арахьа деш долу гӀазот тӀехь догӀу, дакъа лоцуш ду, вай кӀенташна оьшуш дерг догӀу, цхьаболчара даьхница лоцу, вукхо ара а войла тӀом беш лоцу, массо а кепара шен-шен кепара дакъа лацар ду цуьнан догӀу, делахь догӀу, хӀокху чохь болчара лоцуш долу дакъа дукха ду, доккха долу дакъа ду догӀу, царна оьшуш долу хьашташ царна кхочушдеш догӀу, кхидӀа цигахь бехаш болчу нахана гӀо дарций, массо а агӀор, цундела вай цигахь догӀу, цхьа шеко йоцуш догӀу, толам хир бу. Вай тахана дехаш долу пачхьалкхца догӀу, Къуръан законца лардеш ду, пайхамар Делан саламалла бакъонаш законца ларъеш ю, хӀора къаьмнийн догӀу, шен къоман бакъонаш догӀу, законца ларъеш ю, вай догӀу, конституци ю, байракх ю догӀу, гимн ю, вай шайга ветви власти ю сформирован, государство дӀаязйина ду вай конституци. ХӀорамма а догӀу, стехь доккха дакъа лаьцна догӀу, вай паргӀат дахархой ду-кх вай ша дерриге догӀу. Дала мукъалахь догӀу, стехь вай къахьоьгур ду, Дала шуна массеран догӀу, аьтту бойла, Дала бакъо толавойла, харцо эшавойла, аьтту бойла массеран догӀу.